Ijok nomor bak lôn. Kutanyong lom bak jih. Oh, nyan nyoe kiban, Cut Po. Cut Po kan ka lheueh padub-padub goe ka peugét aksi. Nyoe tanyoe na taba narasi merdeka peue hana? Ah, oke lôn. Sampai lagèe nyan, nyoe kat likot kutanyong ubé lôn. Tapi nyoe kiban cara tapeugah bak rum rahasia nyoe Teungku Biôh. Ha, atau ilôn keu meupeugah sampai ku WA lah Teungku Agam. Nyoe lagèe nyoe, ipeugah, ibalah lé Teungku Agam. Nyoe meunan, jok ka teliti, ipeugah lé Teungku Agam. Teuk watèe memang nyan aksi bansa Aceh, jeuet tadukong, ma meunyoe hana, meunyoe keu pangkat pribadi, tinggai taboh nan. Nah, kira nyan. Berarti walanca, walanci, watèe trok taboh nan ngon nyan. Nah, geubalah SMS nyan bak lôn. Nyan sekarang geukhem. Ya kan? Nyang pulang peunoh bak bansa Aceh. Ya, maka jih lôn diteubiet statement lagèe nyan. Ya, karena lôn han kujeuet, han kujeuet kupeuleubeh, lôn kupakat han, karena bukon ada dua indikasi Teungku Biôh watèe kucok narasi. Ya, maka jih lôn hanjeuet kupeugah seubeuna jih nyoe. Ha, teuk hana mangat ngon Teungku Biôh, hana mangat ngon peujuangan nyang laén nah. Ha. Maka jih kuseungap droe lôn mantong. Ya, lagèe nyan. Gèt Teungku Biôh, tapi lôn na kuarahkan lôn dukong 100% lôn dukong Teungku Biôh. Tenang mantong. Lôn hana di luwa, hana dukong lôn ketika bansa Aceh beraksi. Ya, ma tapi lagèe kamoe kan ka lheueh menyatakan kan, memang lôn malam nyan pun na kunyatakan dan lôn nyang peugah ikuti komando ketua malam nyan untuk kak nyan lôn. Nyang bi thèe bak bansa Aceh malam nyan bak rum lôn na. Langsung ku kamoe bia ramé-ramé bahwa Kak Yuli saboh komando nyang ka lagèe nyan daripada peugah karu. Maka jih nyan narasi nyang jeuet kuba etno, nyang hal pribadi nyang jeuet kupeugah. Jeuet kupeugah lam rum mungkin. Mungkin jeuet ku SMS buka likot. Ya, Muzakir Daud jih. Tujuan jih mungkin na di Kamoe ho, Teungku Biôh. Di PNA kan? Na, kamoe ho, nyoe kupeugah langsung Teungku Biôh boh. Si Neng nyan di awak partai Sira. Oleh nyan si Muzakir Daud nyoe di mantan PNA. Ya kan? Ha, oleh nyan na terlibat nyang teukeujot lôn, Bang Basri buka rahasia malam nyan karena Bang Basri na sajan kamoe malam nyan. Nyan teukeujot lôn, sampai kutanyong nyan dapat bang pertanggungjawabkan bukan na lôn. Bang tanyoe dua-dua mantan GAM bang. Jadi beumaneuk agam cut bahasa. Beutôi adoe bak geundi. Oh, bèk lagèe nyan bang, bang hana geudukong kamoe dari awai bang. Ai lôn meunyoe kah kalon na kubantah kah tadi keu nyan. Hampir meudakwah ngon lôn Bang Basri malam nyan. Nyan kupeugah bak Teungku Biôh. Tapi lagèe nyan cit. Kamoe kan tanyoe kan takalon, aneuk bansa kan dikalon. Jadi teuh nyang beutôi nyang jeulaih. Meunyoe masalah peue laén, ilôn kuteupeu masalah kasus awak nyan awai, Teungku Biôh. Teumasok lôn ilèe kumundurkan diri cit bak kasus watèe jak awai-awai kan, maka jih lôn han. Ka kutuho tu jih. Ya kan? Ma, jak aju bansa Aceh, tapi hana kutam. Hana kuyue pih han kujeuet. Karena pakon han kujeuet, lôn han kujeuet kucok sikap ketika bansa teungoh meuawe nyan hana pat kutu'oh jaweueb teungoh Teungku Biôh. Maka jih gèt kuseungap, tapi kudukong 100%. Meunan Teungku Biôh. Tikoh-tikoh BRA awak nyan. Oh, gua Teungku Biôh. Teungku Agam teuh ka geukhem teuk nyoe, ku teukentok mang nyan jeuet, ku teukentok nyan. Bahasa Teungku Agam lôn nyan jeuet, nyan jeuet ku teukentok. Ya, ka geukhem kok nyan. Meunoe, meunoe mantong, Bra. Tanyoe teutap siapapun bansa Aceh, ibeudôh ateueh nama keupeuntengan bansa Aceh, nilai nyang tanyoe ba nyan, nilai solidaritas, nilai keuhadiran, kon nilai tuntutan. Meunyoe nyan tak alamat taba peujuangan nyoe. Tapi meunyoe tanilai ateueh ureueng, susah teuh. Jadi jeuet keu pribadi seolah-olah peuet boh pulo nyan ata Yulinda, seolah-olah kan. Aceh nyan ata Yulinda po sidroe jai. Keu masalah nyan, Teungku Biôh kan. Jadi nyoe masalah peuet boh pulo nyan lôn hana yakin memang nyan tugaih awak nyan nyang harôh lakèe Mualem, ya kan. Karena hana hak bansa Aceh jih nyang, pakon masa jih iduek sampai jih pulo. Soe jih? Jih panglima, panglima KPA walaupun ka jeuet keu Pancasila kan. Tapi jih keu na gubernur, mantan panglima. Masa dia meucok pulo, maka meuteugor mangai. Ya, nyan. Meunoe, Teungku Burak, meunoe mantong takoh jih lé. Jadi, watèe na instruksi ateueh nama keupeuntengan saban, soe mantong nyang instruksi, nyan neusokong dan teurimong mantong. Nyan kode Morse. Walaupun droeneuh ngon panglima droeneuh hai mantan panglima wilayah droeneuh kan, hana paih, hana ini, hana itu kan. Jadi ata nyan bèk deuh, biasa mantong jih ata nyan. Betul. Jadi, dukung mantong, support mantong. Dukung, dukung. Dukung, yo, dukung. Lôn ka lôn kupeugah, kudukung 100% kudukung. Nampak mandum, na deungoe mandum. Sabe kudukung lôn, hana pernah lôn kuyue han kubijak. Nyan hana. Nyan hana bak lôn. Hana kutheun, hana kutham. Hana kuyue pih han kujeuet. Ha, kenapa kan? Dimeupaké lam grup lôn meulah nyan. Maka jih kutu'oh lôn. Karena awai, lôn teuingat peungalaman lôn awai. Teumasa lôn peugöt pawai bendera phon 2013. Jadi, campur tangan Sufiani Syeki nan. Ka. Jadi, kamoe jajaran mandum instruksi bahwa lagèe droeneuh teurimong peurintah dari panglima wilayah droeneuh. Saban lagèe nyan. Jadi, tapeusingkron ata nyan banmandum. Kamoe ka anti that gai MoU ban-ban thon-thon 2008. Jadi, peusingkron banmandum. Peudong watèe nyan le syahid Bang Barun, le keujadian Jalin watèe nyan. Peusingkron banmandum sehingga berhasil lah tapeuék harga diri bendera bintang buleuen. Awai meusoe peuék dan lé. Lôn peuék phon bak Unsyiah, lé nyan peuék keu Kapolda ubé raya, ubé tiplek di bendera. Densus 88 beutreun nyan. Lé nyan lom awai. Jadi, meunyoe beureukan bintang buleuen nyoe tabu di mata masyarakat Aceh, jadi nyoe ka jeuet keu identitas. Hék bak tapeujuang, walaupun dudoe icok keuntungan lé Syeki. Syeki jak meurumpok dan padub-padub droe bandit laén jak meurumpok Irwandi lam kantor gubernur. Jadi hana teubuka awaknyan di som-som inan. Malam nyan awak jak meurumpok. Alhamdulillah, ék tapeusingkron jeuet tapeusaboh. Jadi harôh na luwa dalam support jih. I-support lé jajaran nyang na bak radio. I-support lé TNI dalam, i-support lé KPA, i-support lé PA, i-support lé tokoh-tokoh masyarakat tu. Nyan baru geukheun saboh peujuangan. Ka meuterlibat banmandum elemen masyarakat. Hék bak tapeusaboh nyan, urak keumbut phu nyan. Beutôi, beutôi, Bang. Beutôi, Teungku Bio. Jadi, nyoe meu'ah cit kan. Jadi, jih lagèe teuntra, pi keu tam peureulèe, pi keunong nyoe kan. Hai, peureulèe jak jam tu jih, kamoe tugaih kamoe geuh gamè, oh, peurintah pan, hana peue awak nyoe tu jih. Lôn jak ilèe. Nyan lagèe nyan kheun. Lôn meunan nyan lôn, hana peureulèe lôn hal-hal nyang nyan. Nyang ka awai lôn kupeugah bak aneuk jeuet na. Ha, meunyoe ateueh nama prang, lôn deungoe. Ya, kan ateueh nama nyan referendum ulôn ka lheueh kupeugah awai lé. Di Nazar sampai detik nyoe ituri lôn. Nyoe han patéh jaweueb tanyong bak Teungku Raja. Lôn teumasok ureueng beugöt nyan, maka jih ka kutu'oh lôn, ha. Sampai patah kiing-kiing lôn kugok lam nyan timbak i mata gas lé. Lam kong lanyong ma. Ya kan? Maka jih, jinoe nyan ka lheueh ka sép that peungalaman lôn, ha. Maka jih, lôn teumasok peundiri dalam sira nyan, jih geutanyoe bak Nazar. Nyan ukuran. Ya kan? Bahkan ipeutaba keutua partai lé Nazar. Nyoe ka peutimang ata lôn adoe, aneuk kuma lôn, ha. Nyan partai lôn, ha. Ha. Jih keu nyan jinoe masalah jih Teungku Bio.